Kaynaydı talası, jüreğde jarası. Ekeuwe bawırlar, bir üydün balası. Olar atasının buzuğu, olar ajesinin kızığı. Olar da kim bilseniz, osı üydün ulkızı. Olar akesinin jolduzu, olar anasının kunduzu. Olar tarım men Ayzere, osı üydün ulkızı. Al, buyursa енді бүгін ауылға жүреміз. Алақай, ауылға барамыз. Маға ұнамайды ауыл, барамын деп тұрған жоқ. Өй, неге балам? Ой, ауылдың қызығымыз. Ауылда қызық бар ғой, атқа мінесің, суға түсесің. Иә. Ой, судың аты дым қызығымыз. Олай айтпа, Дарынжан. Олай ауылға олай айтушы ма? Сенің мына әкең ауылда туылған. Менің өзім ауылдан шыққан, анаң ауылдан шыққан, Айзере ауылдан шыққан, сен ауылдан шыққан, енді айтып тұрған сөзің мынау. Ауыл қызықтың барлық ауылда. Иә. Иә, Дарын атам дұрыс айтады. Мен ауылды сағындым, әсіресе әжемді сағындым. Ой, бәрі өрде мен ауылды сағынбай. А, баламай. А, онда мен барып, жаймен деп көлігімді реттей берейін. Оған дейін сіздер жаймен жинала беріңіздер. Олай болатын болса, балам айналайын келме. Бірден айтып қояйын, ескертіп жатқан, түсінбеушілік болмасын, алдына мен отырам машинаның. А, мен отырам? Дарын, көліктің алдына атаң отырады, сен артта отырасың, түсін ба? Ғалымжан, мына көлікті кесің ба? Сөз, кемін. Онда ауылға беріп жүрем. Не бере сал? Мына костюм ше. Да, бұны да ауылға бере сал. Неге? Өзің кимейсің ба, жап жақсы ғой. Кидім мен біраз, тұр ғой, көптен бері киілмей. Бере салшы. Жарайды. Тоқташ, біз қайда баратымыз? Ауылға. Енді біздің қаладағы барлық жұмысымыз бітіп, ауылға қайтадан тұруға баратқан жоқпыз ба? Әй, барғасын ауылда ертең өзіміз киеміз ғой. Мә. Мен ойламаппын ғой оны. Соны айтам. Дарын, неге сен ауылға қайтқың келмейді? Мен анам мен әкемді сағынам. Олар бізбен бірге қайтады ғой. Сосын қайтып кетпей ма? Жоқ, олардың оқулары бітті. Онда ойыншықтарымызды жинала. Я сөйтейік. Мына сөмкеде дайын. Ақжан, сонда мынаның барлығын алып кетеміз ба? Иә. Біз қалаға келген кезде бір ақ сөмкемен келгенбіз. Міне, үш сөмкемен кетіп баратамыз. Енді үшінші сөмкеде сыйлықтар ауылдағыларға. Иә, бірақ біреуінде сыйлықтар, біреуінде киімдер. Мынаның барлығы қазір көлікке сия ма өзі? Бірақ шынымен де көп сияқты. Көп сияқты емес, өте көп. Кішкене азайтуға тырысайық енді. Тағы іштен қалып қойған жоқ па? О, Дарын мына несі көзілдірді. Тағы не бар? Мә, бір бөлмелі пәтерде мынандай зат шыға береді екен ғой, ә? Дарын, андағы ағашты тастап кетсеңші, онымен не істейсің? Ой, ойнаймын, кетемін. Атам саған бәрібір басқа ағаштар алып береді ғой. Ой, өсіп тұрған ағашты сындыруға болмайды. Ойнаймын осымен, алып кетемін. Сыйма шығар деп едім, бәрі сыйып кетті ау. Әке, біздің ойыншықтарымызды алдыңыз ба? Әрине қызым, барлығы да сыйды. Дайындалмын, әне отырамын. А, Ғалымжан, ау, болсам жүрейік. Болды көке.
Бөлек, бөлек. Кілт. Кілт, кілт кімді? Сіз емес па кілт? Жоқ қой менде кілт. Қалай? Менде де жоқ. Қаладағы үйде қатып кеттім екен. Қаладағы үйде? Анау бөлменің есігінде өлі-өлі тұрғанын көріп едім да мен оны. Қай бөлме? Бірақ бөлме бар ғой енді. Ой, бұл енді істейміз? Менде кілт. Қақты дөйдіңіз сен? Дарым. Әй, жаным, жаным. Атасына тапқан осы бала. Осы қамымызды ойлап, алдартымызды ойлап жүреді. Ол жақсы болды, әдемі болды. Жүріңдер, үйге кет. Жүріңдер. Жақсы болды. Жақсы болды. Қош кеттім. Қалаға бар. Қайтадан қалаға барамыз ғой. Жүріңдер, үйге кірейік. Жүріңдер. Анашым, бүгін әжеме хабарласыңыз ба? Әжем бүгін келе ма? Иә, бағана хабарласқан. Бұйырса, 1-2 сағатта осында болады. Айтпақшы, Айзере, сендер отыра беріңдер. Мен тез-тез дүкенге бар келінген, үйде азық-түлік бітіп қалды. Маған балмұздақ алып келші. Айтар, осы сен неге балмұздаққа тоймайсың, а? Балапандар, аналарың, әкелерің кеп, рахат тоқталды ма? Иә, әжем ғана жетіспей тұр. Әже жетпей тұр дейсің ба? Әжемді қатты сағындым, қашан келетінін білмеймін. Әжелеріңді сендер қатты сағынған шығар. Жаңа сөйлескенімді Құдай қаласа кеп қалам деді, бүгін кеп қалады. А, мақшая көкелеріңді көрмейді, мақшая ағаларың қазір. Мен оған бір хабарласып қоям, біздің келгенімізді ол білмей қалған шығар. Алло, уағалейкум ассалам. Я, мына қазір ғана келіп жатырмыз осы. Аха, аха, Құдайға шүкір. Сен де келсейші үйге. Қалымжан ағаң келді, жеңген келді. Қазір әжең келеді Құдай қаласа, арқа-жарқа болып отырайық өзіміз. Келе ғой, я. Аха, жақсы. Мақшай жанда келетін бол. Құдай қаласа. Әй, әй, жан жапырақтар. Әке, сіз енді қалаға бармайсыңыз? Иә, қызым. Енді жұмысты ауылда жасаймыз. Атаң мен әжеңнің, сендердің қастарыңда күнде боламыз. Әке, сіз енді күнде бізбен бірге ойнайсыз ғой, иә? Иә, басқа кіммен ойнаймын енді? Сендермен ойнамаймын ба? Дарын, қаладан алып келген ойыншықтарымызды ал, достарымызға барып ойнайық. Иә? Жарайсыңдар ше. Сөйтсіңдер, барыңдар. Кеттің, дарым. Көрсетіңдер, бізде мынандай ойыншық бар, мынандай ойыншық бар деп. Әй, абайлап жүріңдер. Абайлап. Ит қауып алмасын, абайлаңдар. Көке. Көке, ау, мына қара. Бір бүгін самауырының буын бұрқыратып қойып шай ішпедік па? Сетек шығар. Қалада тар қапаста тынысым тарылды. Бір отбасымызбен көгалға шығып кетіп, самауырынды бұрқыратып қойып, а? А, мен сен түсіндім. Онда былай жасайық. Сен бұрқылдатып самауырынды қайнат. Аха. Мына жерге кілемді төсеп тастаймыз, аған осы жерде отырайық. Ой, көке, бір далаға шығып, бір көгалда. Ой, енді далада тұрмыз ғой. Мынадан артық қандай көгал керек? Көз алдыңда жайқалды. Иә, бірақ. Оның үстіне апаң да бүгін келем деді. Мен оған хабарласып қояйын. Иә, апам да бүгін келем деді ғой. Сіз хабарласып қойсаңызшы. Соны айтып отырмын ғой. Иә, сол ғой. А, онда апам келетін болса мен Ақжанға айтайын. Аха. Бауырсақ пісіріп қойсын деп, иә? Болмаса қалымды сен бит. Апаң келетін болса Ақжанға айт, бауырсақ пісіріп дастарқан дайындасын. Болды, мен бастай беремін. Өзің ғой бастаған. Thank you.
Kalımcan. Kaz ana tırlıklarına kırıspes aldım. Saraydın işin içine koş şakslar. Koku. Ayak alıp yürütün yeri yok. Yırtengen bastap son barlığına kırsayın de otun. Süt canay. Darın, Ayzire. Şürümdür tam akşamız. Tez tez. Gel. Hele koyunlar. O, bastak. Kalada sağından mı ağıldın bağırsağın? Kalanın şakalat kempitlerinin bağırsağın. Assalamu aleyküm ata, Kalımcan Gülke. Selam aleyküm. Kalayız. Al kendin o. Jaksı şükür aynalayın. Özün kalayısın. Jaksı, jaksı ata. Kalayısınlar. As bozun. Süte geldin mi? Süt emes ata. Ha? Kımızla geldim. Ha, bana geldi. Yine süt kana satıp koymayı kımız beni de satıp aynalısı batırım ata. Eğer sizge gerek buladın bozak kımız, kez girge vakıttaydınız. Oy be, kımızın. Kerek bulmaydın kez olan mı kazıkka? O, Jinja Rahmet. Tez aket birim o da. Ol, aynalan, onun keremet oldu. Bizde yen kuday kalasa bir kelesi jolu. Darın men Ayzere'ni erte hep sol jaylauğa barsam ba dep koyam. Barıp savmal işip, balalar tabiqat ayasında jigirip bir. Alaqa jaylauğa baraman! Darın men Ayzere'ni jaylauda küçtü bulan dep durma ata ya? Haa, kuday kalasa ekeu küçtü bulan. Men de barsam bulam ata. Ha. Kızıkka bölünü yak, şahtanı pırkülü yak, ya ya külü yak.